Aqcic yebɣan ad yeṭṭef aggur. Yiwen wass yiwet n taklit ad teddem mmi-s n sidi-s. Zdat uxxam tettḥewwis d weqcic ɣef yiɣil-is. Acemma akka ad yeṭṭerḍeq d imeṭṭi weqcic-nni. Tsel-as-d yemma-s teffeɣ-d, tin-as i taklit-nni: "Acu ɛni i as-txedmeḍ alarmi la yettru akka? Efk-as acu d-yessuter, ar d-issusem yiniha." Tin-as taklit i lalla-s: "Annect-agi d lmuḥal. Lebɣi-agi yesɛa aḥkim, ad yili wayen ur yettnal." Nutenti deg umeslay-nni, deg bab n uxxam yejbu-d, yesteqsi tameṭṭut-is ɣef wayen yeḍran teḥku-d. Ad tenṭeq s wurrif tin-as: "D ayen ɛyiɣ seg tigad-is. Taklit ad i-tesderwec, ad i-tneɣ s wurfan-is. Mer d lebɣi ay amɣar, tili truḥ acḥal uya, mi n-t-id-bda kan akken, ad s-iniɣ ali, fulka." Ad yekker urgaz imiren, ilaɛi taklit-nni. Ini-as: "D acu akka yellan? Acimi la yettru ɛni? D acu akka i d-yessuter? Alamma ur s-tefkiḍ ara, yal tikkelt d kemm akka, mačči armi d tikkelt-a." Tin-as: "Efk-as-t ihi kečč, ma di tzemreḍ a sidi, d aggur i yi-d-issuter, win ɣer lbir ideg yettwali. D annect iɣef la yettru, iɣef d-isseɣli igenni." Nniɣ-as: "Am ulamma, ẓer ma ccḍeɣ deg wayagi." Deg urgaz-agi yefhem, di teqbaylit yessihriw, ad iɛeddi yizem mmi-s, yin-as: "Afrag ay ul-iw."